toob'ichanq rik'in li b'ich a'in naxye. K'a'jo' xsahil qach'ool naq Jo'kan naq chi sa sa' li qach'ool b'i' entonces tooqo chi b'ichank rik'in li b'ich re xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' li wank sa' santil choxa. Jo'kan naq naqab'icha chi jun li b'ich naxye chi jo'wi', Cuando encontré a mi Jesús fue una gran fiesta. Naq xintaw li Qaawa' Jesús, nink'oxla naq laa'ex pe'yaal naq xetaw li Qaawa' Jesús, kisaho' sa' lee ch'ool, kisaho' sa' lee raam, k'a'ut b'an naq li Qaawa' wan. Jo'kan naq sa' komonil toob'ichanq rik'in li b'ich a'in. Sa' xk'ab'a' naq naxik b'ayaq li señal, tonces yal li teléfono naqoksi a'an claro moko tigo ta tonces pero ab'anan maak'a' tqaja'le tonces li komon yooqeb' chaq chi ilok qe tonces laa'ex ajwi' pe'yaal hermano li yookeb' chaq chi ilok yalaq ta chi b'ar sa' jalan jalanq na'ajej pe'yaal tonces jo'ka'in yooko xk'eb'al xloq'al li Qaawa' chi sa sa' li qach'ool jo'kan naq chi sa sa' li qach'ool xaqliiqo jo'k'ihalo li wanko naxye chi jo'ka'in. Alfa Omega Peñal aran neke'chal Pozo Azul. Jo'kan naq sa sa' li qach'ool xk'eeb'al xloq'al li Qaawa'. Sa' li ch'uqil ajwi' li yookeb' chaq chi ilok, entonces nink'oxla naq mas naxik li qaseñal xb'aan naq claro li qach'ina teléfono jo'kan naq Peñal entonces naxik b'ayaq li señal. Ab'anan maak'a' jo'kan naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios, Ngarinaw ma wan eeraatin le xak'anjel re naq teeyaj wib' pe'yaal malaj wan li k'anjel b'ar wan li kawresink naq tqak'e xna'aj pe'yaal re chi kama'an. Entonces, bueno, wi laj k'anjel, entonces taqak'eheb' xhoonal re naq taqak'eheb' xk'ulub'eb' laj k'anjel re naq taawanq li loq'laj k'anjel junjunq. Jo'eb' li kok' chinam malaj chixjunil laj tenq' li pasaak chixjunil, jo'kan naq k'ulunkeb' ajwi' re li jun siir chik li jun ch'uut laj k'anjel li okeb' re xchapb'al li xchihab' chiru li chiru li chihab' a'in, jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q chik li qab'ich. Sí. Bueno, pues, us, tz'aqal yookeb' chi k'ulunk laj k'anjel b'eyal. Entonces, jun chi li b'ich neke'xpatz' li komon a'in naxye, Si el pecado To'eek'anq naq ak wanqo xk'a ink'a' chik b'eyal, moko toj aran ta chik yooqo xyalb'al li qu. Naq toj sa sa' li qach'ool, toob'ichanq, to'eek'anq sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Tuqeb' b'i', yooqo xk'ulb'aleb' li ak chiram chiru li hoonal anaqwan. Sa' xch'ool li ak chiram, taqachiwask'aw chiwask'aw ajwi', taqak'e li xsahil xch'ool naq ok'elel xb'aan li xk'anjeleb'. Bueno, pues, us, yoqex b'aanu kixk'anjel li komon, yoqo Bueno, ya naxkub'si. Si te dice dame tu corazón, dile no, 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 Cristo vive en mí. No, no, no hay lugar para ti. Dile no, no, no. Ito ang klaro eh. Claro, bien. Siya ulo siya pagtiyan mo. Enggak tigo lagi. Matigo lagi. Por ahí, ko, que yo chilo, que yo con cual si 100 más de 100, tranquilo. Bueno, usbi es kakumonte, kuili kamak, es kawanak, eh, na shigla ka señal, entonces.